Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 2 tarík Marc 2022. Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Rohingya ókkol hótarat asé dé héçe bisaror aros gorér Gambiyaye. Intarnecenal kanuni ham goríya Bangladecór Rohingya kemp sofor gorédde héçe rifuji ókkole gorér bisaror acá. Arkanot cis ókkolor dam bará dé abaháwa loi dukkót asé badamor két goróiya ókkol. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube ceneloré sabskraib goró. Ar hañsattú asé dé bel aikon gán sibi do. Añárar socel midiyar peijoré yó folo gorí faribá. Hóboror tofsil. International Court of Justice, ICJ, Rohingya jenosaid kesor babote ek háftar hiyaring ókkol soillé dé héçe Gambiyaye kanuni karwai ókkol hára hára gorí Rohingya ókkoloré bisar dito jaj ókkoloré deri nogoríbolla aros goijjé dé híyan zana giyé. Bormat Rohingya ókkolor uore jenosaid ói Gambiyaye Bormar hílaf kes yían goijjíl, zeçé Bormaye kes yíanor mukálef gorédde hínor hiyaring geldé Februari 28 tarík hótom óiye dé asé. Kes yíanor kanuni karwai ókkol solibó né híyanor fáisala óite aró ek bosór lait fare, zeçé geldé 2020t ICJ jaj ókkole Arkanot 6 lakor uore baki asé dé Rohingya ókkolor hefazotolla Bormar hílaf provisional mejar ókkol jari goijjíl dé híyan dahá gil. Kanuni maher ókkolor dabi mozin Bormaye kes yíanor mukálef goijjé dé hín kote nomani kanuni karwai ókkol solile kes yíanot Rohingya ókkole bisar faite aró hoek bosór lait fare buli hoór. Ei baror hiyaringot Bormar zalem militari nomainda ókkol accíl dé héçe dec bidecor sual tuli loiyó hodún Rohingya ektivist ókkole zalem militari kotot cámil óiye dé híyanolla welkam zanaiyé dé asé. Rohingya ektivist Yasminullar hotá mozin jenosaid goijjé dé Bormar zalem militariye nize baze kotot cámil óiye dé híyanolla hítarattú bála laiggé, zeçé yar age zalem militariye honódin kotot cámil noói siyasotdan ókkolor fisé táito buli hoiyé. Bormar zalem militariye zulum goijjé dé hínor sáza dibolla asté asté karwai ókkol barer, zeçé Arjentinat Rohingya jenosaidor babote kes ekkán kúille, ar International Criminal Court, ICC ye Bormat Rohingya ókkolor uore hondilla zulum óiye hín tahakik gorédde asé. Zulum háide Rohingya ókkolor zalem militari sáza óde híyan sa, ar ehón Bormat Rohingya ókkolor uore jenosaid óiye dé hín bekkúne hoói fare, zeçé Rohingya ókkolor uore jenosaid goijjé dé ekí zalem militari jenerale geldé bosór decót pawar hári loi am maincór uore zulum gorédde asé. Rohingya jenosaid kesor hiyaringot Gambiyar dabi mozin Bormaye kes yían mukálef gorí kanuni karwai ókkol deri goittó sar, zeçé kanuni karwai ókkol deri óile sámmottú Rohingya ókkol abar zulumor cíkar óit fare buli hoiyé. Kes yíanot kanuni karwai ókkol cúru óile Bormar sikiuriti fors ókkole Rohingya ókkolor uore jenosaid goijjé né hínor juab zalem militarittú diya foribó, zeçé Rohingya femili ókkole bicí agolóti bisarolla entezar gorédde híyan dahá zar. International Criminal Courtor uore takkar ham goré yadde loyar geldé cómbare Bangladecór Rohingya kemp sofor gorá hótom goijjé dé héçe Rohingya lidar ókkole Bormar zalem militari zulumor bisar faibo buli acá zahér gorédde híyan zana giyé. Hegot asé dé ICCr prosekiutor Karim A. Khane geldé Novembor 2019ot Rohingyar uore jenosaid óiye né hínor tahakik cúru goríbolla hoil, lekin COVID-19 olla karwai ókkol deri ói ehón Bangladecót aái Rohingya ókkolottú sábut ókkol loiyé dé asé. Tahakik ókkol soledde héçe ICCr pre-trial chamberor hotá mozin geldé 2016 lóti Bormar zalem militari membar, onno sikiuriti fors adde lokal maincé mili Rohingya ókkolor uore zulum goijjé, ziín insanor hílaf jurum óit fare buli hoór. Añárattú bisar faibolla mili ham gorí intarnecenal kanun aijjó asé dé híyan dahá foribó buli Karim Khane geldé roibare Dhakar hotel ekkánottú boyan diyé. Ar híbar hotá mozin karwai ókkol asán noóibo, zeçé bisar fon asán noó, lekin híbar acá mozin bisar fon mumkin asé buli hoiyé. Karim Khanor hotá mozin híbaye Rohingya mamala yíanot bec diyan der ar tahakitor karwai ókkol baráiye buli hoiyé. ICC cif prosekiutor ibá Bangladec sofor gorí dhoilla bodhoilla ofisiyal adde Rohingya ókkol loi dola óiye dé asé. Rohingya organaizecon ókkolor hotá mozin ICCr karwai iíne Rohingya ókkolore acá der buli hoiyé. Añárar biccác mozin tahakik ókkol cúru óile Bormar zalem militariye Rohingya ókkolor uore hondilla nainsafi gorí zulum goijjé híyan duniyar muúntu aibó buli Rohingya ektivist ókkole hoór. Rohingya ókkole ICCr prosekiutorore jenosaid loi baza asé dé dhoilla bodhoilla sábutor fail ókkol gosái diyé, zeçé kes ókkol cúru óile fáisala ókkol Rohingyar híkka aibó buli acá zahér gorédde asé. Karim Khan Bangladec sofor gorédde ekí thaimot UNor arekkán court, International Court of Justice, ICJt Rohingya jenosaid kesor hiyaring soledde accíl, zeçé court híyane Rohingya ókkolor uore jenosaid óiye né híyan tahakik gorédde asé. Arkanot badamor két hola goróiya ókkolor hotá mozin abaháwa hóraf dé híyanolla két hola ókkol hom ór, ar fúañti fúañti tel ham goróiya adde fác ókkolor dam bará buli hoódde híyan zana giyé. Geldé bosór ek bosta badamor dam 5000 kiyats tiya accíl, lekin e bosór ek bosta badamor dam 6000 kiyats tiya táileyó két hola goróiya ókkole fáida gorít nofarer buli Coktor Thonor badamor két goróiya U Aung Kyaw ye hoiyé. Coktor két hola goróiya ókkole geldé bosórottún aró bicí badamor két goijjé, zeçé e bosór ek bosta badamor dam 6000 kiyats tiya, lekin onno cisor dam ókkol geldé bosórottún aró bec, ar híyanolla két hola goróiya ókkole fáida nofar buli U Aung Kyaw ye midiyare boyan diyé. Ramre Thonor Kyaw Tha Ze Ther hotá mozin két ókkol fuk ókkole hóraf gorí félaiyé dé híyanolla gula ókkol hom óiye buli zanaiyé. Bicí badamor gas ókkol fuk ókkolólla mori giyói, ar COVID-19 olla honó tejarot goróiya ókkole badam ókkol onno decót nodi façádde híanolla luksani ór buli Cho Tazeye midiyare boyan diyé. Minbya tounor Piameng farar badam két goríya, Latengingor dabi mozin két hola goríya ókkole hom fác diyé de híanolla daba hoólla hom két ókkol ór buli hoiyé. Añára ei bosór badamor két ókkol hom goijjí, zeçé fáñcor dam bicí, ar fúañti fúañti ei bosór hom zór diyé de híanolla badamor két ókkol hom buli Latenginge boyan diyé. Arkan Stateor Farmers Unionor chair U Chaze te adde, Arkanor bicí két hola goríya ókkole ei bosór cítor mousumot dhoilla bodhoilla két ókkol goijjé de asé. Arkanot badam ókkol Mra U, Cokto, Minbya, Rasidong, Ramre, Pongnacu adde Tangu tounot bec két goré de asé. Tejarot goróiya ókkole Arkan Stateor Aikkab, Cokto adde Tanguttu badam ókkol kini decór Mandela adde Maguer híkka fargara de asé. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitter ore follow gorí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.